Zdravo ljudi, dobrodošli u Bosnia Games MT. Danas ćemo igrati Planetarium Food Star. Naime, danas sam htio reći da će ova igrica biti nova na našem kanalu, da će ovo biti prva epizoda. Nadam se da će biti jedno do 30 epizoda. Možda i više. Pa hajde da se logujemo. Da se mi logujemo. Pa da vam pokažem. Ako igrate ovu igricu, stavite dole u komentar kako se zovete na igrici i u kojem klubu igrate. Pa da vas mogu naći i da vam pošaljem zahtjev za prijatelja. Ovako, ja igram u Dalabu, to je Bosna i Hercegovina. Ovu igricu sam počeo igrati prije 45 dana otprilike. Veoma sam zadovoljan sa igricom. Pa eto, hajde da mi krenemo sa današnjom epizodom. Evo vidite, evo je moj igrač, sad ćete vidjeti. Imam ovdje jednu medalju od prošle sezone koju sam osvojio sa mojim timom prvo mjesto. Evo ga, da krenemo. Zovem se ovako, Merim Ibrahimović se zovem na ovoj igrici. Šta sam još htio da vam kažem? Znači, igram za Dalabu. Imam tu 65 vještina, tek sam počeo da igram, ali eto, dvije utakmice sam odigrao za sada jer rekao sam menadžeru da ne želim da igram jer želim da treniram do jedno tamo 19. godine. Za ove koji ne znaju, koji ne igraju ovu igricu, sezona vam traje 112 dana. Evo vidite, danas je 25. dan i 29. sezona. Znači ovdje su vam prijatelji. Šta sam još htio da vam pokažem u ovoj epizodi? Aha, evo ga moj ugovor. Znači 5 godina, plata mi je 4000, bonus po utakmici 2000, što je odlično. Nagrada za gol 1000, nagrada za asistenciju 1000 i nagrada za netaknutu mrežu 1000. To je znači ako ne primimo gol. Uloga u ekipi vlažan član startne 11-orce, dobro. Vrijednost 147.546 maraka. Zainteresirani klubovi dobro nijedan. Klauzule, klub plaća troškove stanovanja. Šta sam htio? Aha. Znači ja igram poziciji špica. Napad. Imam za sada u prvoj mojoj sezoni jedan gol i jednu asistenciju, tačnije u ovoj sezoni asistencija, u prošlo sam imao gol, ali dvije utakmice sam samo za sada igrao karijeru, što me ne brine, to ne znači da ću imati mnogo gola u budućnosti. Idemo u timski forum, vidite imamo nešto novo da vidimo šta je to. Danas igra prvi tim kontinentalnu ligu, četvrtak je, pa da im poželimo sreću. Znači, idemo mi u timski forum. Ajde. Evo ga. Timski forum. Tu možete da objavljujete neke zanimljive situacije, zanimljive ove priče. Kontinentalna liga, to nas ne zanima. Idemo mi kući. Utakmica je u subotu i možda ćemo vrlo vjerovatno snimati u subotu drugu epizodu
snimat ćemo utakmicu, mislim ne cijelu, ali eto snit ćemo golove ili eto najbolje trenutke, ako hoćete. U komentarima pišite najbolje trenutke sa utakmice ili golove. Čega bude više, naravno to ćemo snimati. Ne zaboravite da lajkujete stranicu na Facebooku, bit će link u opisu videa ispod. I to bilo to za ovu epizodu. Ako vam se ovaj video svidio, like, share, subscribe. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao.